nou fer li konfians notre Dieu, e ki pa pou ena nanye ki nou pou kapav fer ki, ebien, li pou repous nou. Parski mem kan la, si nou fer kelke soz ki, ebien, pa selon laparol, e ki nou finn, ebien, mem ariv pou petet ena esek, nou kapav fayir, me Bondie so pardon, li touzour la. E se pa enn kiksoz ki nou fer mintnan. Kan nou tonbe, nou releve toutswit. Kan nou bizin repanti, nou repanti toutswit. E nou kone ki lamour de Dieu, ebien, li telman gran ki li pa pou deles nou. Pep de Dieu, pa oubliye, nou dan enn relasion avek Lesegner. Nou pe mars avek li, nou pe avanse avek li, e ki notre Dieu nou prome ki zame li pou repous nou, zame li pou rezet nou.